De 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 de. Or, jawrsar dawq ma, aqkaqzaq. Iqnan ngaq-anr pu-eu leu, tsawrshir-eu dov-ar nae, shaq-anr dov-ar nae leu, arbawr dovle de-eu. Nar cuqle cuqle mawq gar-eu shaer jir-awq. Puzaq leu, zaqjmq shaer jir yawq-anr nae. Tsawrshir arbawr dovle de. Aqgaq arbawr dovle-anr tsawrshir nae arbawr dovle-anr laer ghae laf. Pu-eu tsawrshir leu arbawr dovle-anr ni. Nymr keuvni-aq, ngaq-anr gaq laf arbawr haer deugeuf deugeuf-aer duq-ir taef-a tsawrshir duq-ir leu. Arlawr lawr ghae arlawr lawr. Khoergar shar tiq tmr. Khoergar shar tiq tmr. Khoertmr-aq, bafur le-anr nan, tavpaw jav khoertmr-aq, bafkaq le-anr ni. Khoertavpaw muqkaq-eu nga khoer-aq, seupoer laer kur-eu nga. Arnavaq darkawq maqgeuf tae aqjeq ghae nya ja. Geuf yawq, geuf yawq. Arlawr, arlawr. Haw de, haw de, haw de. Or, yaer shar par yaer-a nya de. Lawr de, lawr de. Mawr, yaer yaer-anr de. De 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 de. Ardzaeq tawr bi taq nar caer le haw. Or, diqshir taq mya de. Lawrgawv pyav naeq lawrgawv. Ghofler ma de. Ghofler ma de. Or, ghofler de, pu ghofler de. Diqshir taq nae.